Original animal. Non, mais c'est pas possible! Encore un de ces golfeurs! Dégage! J'ai le droit d'être ici, moi. J'ai payé. Mais t'as payé quoi? C'est chez moi, ici! Ramène-moi de la bouffe et après on pourra parler! Hein? Oh, mais qu'est-ce que c'est que ce délire? Mais qu'est-ce que c'est que ce délire? Oh, mais qu'est-ce qui se passe? Oh non, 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 non! Je vais lâcher! Je vais lâcher! Oh, trop facile. Moi aussi, je peux le faire. Ouais. Oh non. On traduit discrètement. Et hop là. Et voilà. Facile, facile. Mais qu'est-ce que tu fais? Tu dois te reposer! T'as le pas de briser, voyons! Tu viens de te faire écraser par un tracteur! Oh, mais je m'en fous, je suis dans la forme de ma vie, là. Je pète le feu. Wow. Je me suis jamais senti aussi bien. Eh, Doc, merci pour la picouse. Quoi? Docteur! Qu'est-ce que vous lui avez donné? Fais péter! Attends, bouge pas, je vais te montrer comment marcher comme une vraie star. Après, c'est sûr, tous les mecs se jetteront à tes pieds, quoi. Enfin, à tes sabots. Je suis trop drôle. Ça y est, je crois que j'ai compris comment faire. C'est bon là, non? Ouais, ça y est. Maintenant, t'es plus une vache. T'es comme moi. T'es une pouffe. Yahoo! Bye! Ouais, c'est vraiment excellent, les gars. Ouais, grave! Allez, toi, pousse-toi, j'y vais. Révolution. C'est comme dans mes rêves les plus beaux, déjà avec du m'entendant qui me tombe sur le coin des maisons. Original animal.